water ya botte adun, pani ya botte adun. Na Ishwar na botte adun melo, Bhagwan lo no muya adun melo, Christ the Lord, Christ the Lord, botte ana mudu melo. Donyi Polo, gomerong Donyi Polo me anchona mudu melo. Christ the Lord elua botte ayan, Bhagwan, Bhagwan emko elua, Allah, Allah emko elua, Guru he emko elua, Donyi Polo emko elua, amen botte anen payen. Lui sinape no, asi tiling idung, asi ko bitonam, mama ngo hidak, asi dak panmai pani, pani lumelua. Mama pani lum lagi mang water, water lumelua ye. Water ko timelua no turiekun, pani ko timelua turiekun, asi ko timelua turiekun. Akam rume no, pani nula timang ko asi nula tiyang toka akame. Energy same paye. Ane kejong mandung, ane ngange otung, ane be nganga onam be kanong hidak kong. Hipen idung, apu tile dung. Ane be ka au be kapdung. Ane be bogang kunam legape. Mother, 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 come here, lumulu ayen. Ma iyer ayen, lumulu ayen. Ane ato pulam lumulu ayen. Ma ane ato pulam lumala, mother me tong tong lumulu ai maida. Akyame. Ai, ane be hangku hadu, ane hangku mano, mother, mother lumelo. Akyam lume maren. Demelo mother lula, ma lula tongpe melo. Aya, ane ato pun ngaji nge kapdung keno dung lumelo. Alang apu bem hun melo. Mother ke apuan timelua, ma ke apuan timelua, ane ke apuan timelua, ko be turiekun. Mantu oto. Ha, yukti dinge mantu oto, heko kem timelua, hai hekon. Delok legange, Bhagwan rume, God rume, Ishwar, Ishwar rume, Guru bahe, Guru bahe rume, Allah, Allah rume, elo nanyi inteya, nanyi inteya rume ngo Donyi Polo. Sidak ke bale, Ishwar ke bale, God ke bale, nanyi inteya ke bale, Allah ke bale, Bhagwan ke bale, Donyi Polo ke bale, kamape. Ateru te ngolu hai. Dek legange dekem muidola, omo kidinge ilangka, iname agom impoje ko pobo muituai, agom poem ke somoi kolo taling edola, ngok agom debong, mantopene muila, arigen pemien Donyi Polo, ane kidi, ganggeng ayulo, ebarem lenggu hutula. Miri abu bomirung empene, muinam kisa, agom him, iname, agom him delo, luin pe luga dola ngo, ome okiding emdan, kumlik dung, Donyi Polo ke ayalok, aipe langka, nolung enggap pename poride, poriem kom igap langka, porina kedie, pori kumane kom, aike entung gitung, ariganamem ilangka, PUBG gelila, bonus ila, longem yemapeka, deke agi ke kejoka lunam ke agi ke laibem, agi ansila, husiar la yetoka delono, taniamum boje yepu ye. Ngom katoka, ami ngom abu hena ko, abu hene mandung, really ngo hedung. Ido ngom hedung emlang kela, anek onamem, dumurem ngo, kampo erupem yakana yo himang. Ngo angong kedi kenyar dung. Aneke oname ngoke nature aneke oname. Betom aneke kampong ale oname ngo agepa ke kani nam ater ko ile ke tung tamul pan toti kolo ipange. Kebung ipang ke yaline ikai. Ido kom ane edi ido itulang aimana use ma ila. Tirongga, sirongga, bimol ke signature ati doma itulang ngoke na. Kani ro kom markur ke gegen itu kom dirmang. Eso along, eso along ente ngo satoni bisa reddu biam dong hupak kom buji dong kom. Ngo komore hupak 65 years kai. 2025 hi, 25 hi, yes, 2025 hi ngo ditak hisab lo ye ngo 65 year kai. Date of birth lo imelo 64 years ngat kai ho October 21 angku melo ngo 65 years ngo kom. 1960 lo. Oname mujing kai tagi ngakken kolang tangmoro dan taniamo me into ennen kueme enyen hongkin gela pupe ko post bem anino tado pa lo angkudu pa kong pak ennen kueme pui kumang kapui kumang ngok ennen kuem kapui kumang enruge boja ko ikai pulik pe kue anino dudu ko ngok kete taniamo me enyen na. Dupe kue laibe gine. Ido kom eker-eker aseng-aseng ngomdung ada anyong oko anege usim pinam himo. Edi pe meli pe melango amelam ngue kom aidung ada dumide tengo minmang ada 65 years dola. De agi page dada iku hulai. Ilai dung, delokke mingmu ete, ngoluk angong kedi hoyo banam ke ikapat ko. Ngote anyong ko hoyo banam ke idung nga idung. Apa hide mihimang ilango, takur lo ayam arsi botro nalo, dudo la ngihim ilango, dumit poem ngo, bahana, hei takur, sul kato mugela ngo, kasuma adung arsiem kama. Dulin dola, yen ye yem anu mingmaru, katuna, joldi koro. Dem takur, aba abu ninda ke aya ke mumelo. तुमको साला मेरा नींद पूछने के लिए हम नहीं आया ना, सूल के लिए आया है। नींद लगने से भी होगा, नहीं लगने से भी मेरा मुझे नींद पूछने के लिए हम आया है क्या? वो कब उपम गेला, minyo Hindi hi takku kakak rara ka ine tu, reman Hindi manken mane ke minyo. Uke la ngo ke mama aru, ha, abu ho gaya miem. Gero ka pin pin ko la, dakku dongko la, pocket dem. Kitna ho gaya? Ala. Bitung arsi mupang lo ke kasuma ngada ilango. Mingmo ke hoyo ke ilahen ngo kasuma itu la apa hi. Ko yame de mingmo dulu ngada mun asenge ila. Yame yame me huru de itu la anyong ko. De apa mingko hokom anyong ko physically iyana tita miri ni dola. Nolu ngo takam em kumdung Donyi Polo be aya dala. Hilo ke adu minem kom nyampo idokom. Ana aji bulume, aji kelinge liman dageme, olo kebange baman dageme, kine ke yomara dage nonya sira la yer dag la polo ayabe, le yapom dag la doli ine dume mana aji bumte men mo mai ka doli dumbuem, honggu mo mai ka niji keluan nipong keluan posung keluan dagu mo mai ka, Donyi tamte le ye bom langka buluge, kingo kitunge ayong bikolo dogo kitunge ayong bikolo kom leji nibue le ta nibue, kama name kama hemlem kebiling mem mo mai ka, take hemlem kebiling mem mo mai ka, atki jeriem atbun bom dola, keba dopa hema pe parbu ko gedungem kom, taka mem ase pe yemo langka, kine ke yomara dangem kom manyi bokdem dungem mo mai ka, masore ngem yomem mo mai ka, hok en langkula, tadi takam kana aji bulu aji dedure kolom dedure dulpom lo kakot pelunge lupom lo, yedang tukom dadi kelongem ngok Donyi Polo ome ok ok kedingem, dadi takamem dadi kelongem kakot kelongem hangko ya molangka, kolom kelongem hangko ya la, mite mirem porikenne Donyi Polo mo lokom boye kolendo pe Donyi Polo no, kabom belai ka emla luge dola ngok agomem dalo, luindung, pomirung Donyi Polo, pomirung Donyi Polo.